8 minute. Hmm. Live ste. Live ṭhan ko he. Okay. Online a kan zohtu u le nau hna kan live thlahmi hi a karlak ah a tla sual i kan bia kan i ruahmi a van cat sual i rak kan ngaithiam u tiah nawl ka van i duh hna. Atu nai ah kan chim ruahmi a van cat sual i Atu nai ah kan chim cuahmahmi cu kan mino le dirhmun hi hitin kan si tikah hin khatlei ah thachiatnak a si khomi si zeitindah kan um ne la ti zong ruah ding tampi a kan ruahter khomi a si. Le cu ruangah cun atu cu Khrihfabu nih hi kong he pehtlai in zeitindah action kan lak lai, zeibantuk step dah kan lak lai. Cun atu nai ah khan kan saza le pahnih nih an chimmi ah khan mino hi Khrihfabu chungah Khrihfabu culture timi Khrihfabu nih kan umtuning kanmah Lai Lai lei kan ti la maw i kan van ratpi kan umtuning upa lei deuh umtuning le anmah nih hika lei ah ṭhangmi kha ai lo ti lo timi cultural gap zong kha a um i cu tikah zeitin hme kan umṭi hna lai, zeitindah kan tuah hna lai timi hi va kan ruahpi u law van i ruahṭi hna u si law tiah sawm kan duh hna. Sia Van nih van thok seh tutan cu. Eh, no. Siseh, Khrihfabu kan culture Khrihfabu kan i ṭhihruai cucun tuan deuh i Khrihfabu kong khan na rak kan hal i hramthok cem ah khan naite zong ah khan Denmark ah Khrihfabu kong rak kan cawnpiak tiah an ka timi pakhat ah ka hei chimh pahmi pakhat cu Chinmi nih a tlangpi in Khrihfabu ah ramthumnak rami nih mu Khrihfabu kan hmuh ning le Khrihfabu kan dirh ning timi kong ka chim i cu ahcun Khrihfabu kan hmuh ning hi a hmaan lomi a tam tuk. Khrihfabu hi a zeimaw cu a fiang atu zongah kan theih pah lengmang cu a zeimaw cu Laitlang lei an kaltakmi an khua ca bak hna Khrihfabu a dirhmi kan um. Cucun power caah a dirhmi kan um. Cucun a phunphun in si ko seh Bible ca he ai pehtlai lem lomi Khrihfabu kan dirhmi a tam tuk tikah cu Khrihfabu kan dirhmi biatak chungah zumtu hna, Khrih a mithiang hna, hmunkhat te kan umṭinak le biatak kan i cawnpiaknak le biatak kan nunpinak le Khrih thawngṭha kan i chimh kan i cawnpiak i a lengah cu Khrih thawngṭha a kalpi ding kan simi kha um loin a chunglei ah atu ka chim ka si. Khi pakhat le pakhat i dohdalnak, chawlva hmannak kong zongah khin sullam ngei tein a si lo tikah khin kha bantuk kan khuaruahnak pi hrim khi kan thlen hau rua tiah ka ruat. Khrihfabu hi Khrihfabu tak bak biatak cungah a dir i Bible ca nih Pathian bia nih a kan fial ning tein Khrihfabu hi kan kalpi lai i biatak cungah kan dir lai i a khua pengtlang cu kha ti um hlah seh, biatak cung kan kal lai timi khi hon um seh cun a chung zongah pakhat le pakhat tahchunhnak ah atu ah Khrihfabu chungah khin tahchunhnak kanmah CEBC in ka lak si si ahcun kan Khrihfabu kan si dan khi a limhang a zor ngai cang. Khrihfabu chungtel zong nih khin Khrihfabu chungtel kan si timi khi kan ruat tuk ti lo in ka hmu. Vei ah Indianapolis ka rak ra le Khrihfabu i tel ve ka hau le ka thi ka loh tik zongah ka tawlreltu an um hau le silo sile ah kan chungkhat an umnak si le hei ti bantuk mu. Khrihfabu a kawlmi zong nih ka thlarau ca khuazei an dah biatak a um lai i khuazei an dah Khrih ka serve khawh ve lai, Khrih ka rianh khawh ve lai, khuazei ah dah Khrih biatak ka cawn ve lai, zeitin dah Bawipa rian ka ṭuan lai timi hmunhma phundang in chim ahcun Khrihfabu a sining a identity taktak khi khi pakhatnak ah kan kawl i cu cu kan kalpi ṭhan hau ti khi pakhatnak ah chim ka duh. Pahnihnak ah tuan deuh zong Sia David nih a van chimmi kan i ṭhihruai dan mu, kan leadership kan i ṭhihruai dan zong kan thlen hau. Pahnihnak ah kan worship zong mu, kan kal dan zong kha ai thlen hau. Cu ai thleng ka ti tikah khi zei ka ti lai, mino an duh ning um ro ti zong cu si ve thang lai lo eh. Sihmanhsehlaw atu tuan deuh ka chimmi kha mino nih Khrihfabu kan kal duh tawn lonak a ruang tampi lak pakhat ai telmi cu kan ca khi irrelevant ka timi kan ca sullam ngei lomi bantuk a lawh tikah khan a si khawh nakhnga ding caah tahchunhnak ah suimilam pathum te hna kan i pum cu mu. Kan i pum le a chung kan hmanmi khi zei huaha khi a um lo cu aw. Thawngthanh hna tahchunhnak ah kan nih bantuk Khrihfabu hna nih kan hei hmang tuk ti lo i Khrihfabu cheukhat ahcun tahchunhnak ah thawngthanh caan hmang ka ti ko suimilam pakhat deng lawng nan lak kan lak tawn cu mu. Chairman nih thanh, secretary nih thanh, nubu nih an thanh, mino nih an thanh. An rak ra le an duhmi paoh nih cu cun siaherhmi duh paoh nak chimnak caan hna um fawn hoi tikah khin zarhpini kan i pumh caan hrimhrim zong khi sullam a ngei lo. Le kan Khrihfabu zong tukum i kan hon tuahmi cu Siathleng zong a chim cang rua dah ka ti. Thi pathum kan focus lai ka ti hna. Thi pathum kan focus lai kan ti hna i pali te ko seh. Thangṭhatnak, thawngṭha chimnak, no, thlacamnak, cun thawhlawm pekchanhnak, no. Hi thi pali, hi thi pali kan focus lai. Thangṭhat, praise and worship he Khrihfa bu he pahnih in balance tein, no. Cun thawngṭha chimnak, cu thawngṭha chim cu cu zah siseh cun Bible ca cu thawngṭha van dir kam cu cathiang relnak mu cathiang relnak thlacamnak hrim zong hi a hramthok zong hi kan zapi tein kan cam zapi zong ah zapi tein kan cam mipi hrimhrim kha kan i tel ve cang i mu le kha bantuk te kha duhsah tein kha bantuk lei sullam a ngeimi te ko sih sullam a ngeimi i pumh ning cang mu cucun sullam hika zawn sullam a ngei deuhmi ṭhihruai ning cang kha pathum te kha si ko seh pakhatnak cu Khrihfabu a sining taktak ah kan kir ṭhan kan hau kan i ṭhihruai ning thlen deuh thlen deuh kan hau kan i pumhkhawmh ning thlen deuh kan hau kha pathum kha kan ti lo ahcun mino pawl caah Khrihfabu hi sullam a ngei lo chin lengmang men lai ti khi ka ruat ngai. A karlak ah vei lo sia David ka van sawm hlan ah bianabia ah mah hi hi kan mino pawl nih mah hi ruang ah hin Khrihfabu zong ah hin rat an duh lo an rat zong ah hin an nuam kho lo kan ti ahcun bianabia mah hi hi van thleng u sih law Laitlang lei upa cia a ṭhang cia i a rami pawl kha an ziak tuk ve cu mu. Si. Le cu hna pawl hrangah teh zeitindah kan ruah chih ah ṭha hnga? Zeiruang ti ahcun Khrihfabu ah khan mino lawngte kha kan um lo. Pa hna an um, tar hna an um tikah khan a generation kha mixed generation kan ti la cu chan tiluan ah kal cuahmah mi hlanlio chan ah ummi si tikah khan mah hi kan ruah tikah zeitindah mah hi hi a kap hnih lei in ruah i zei hi dah a ṭha cem hnga timi nan ruahmi hi van kan chim chiu ti zong kha a karlak ah van chim ta ka duh. Che David in van chim ve ta sa edit nak sa van van pe ve te lai. Nang man van pe ta ko cha che van ka van pe ṭhan lai cu bial nak te kha. Simo okay si chun si se o nu le pa le mino kha kan kan i cawh tikah khan nu le pa zong nih duh ve ah kan hei banh huam lomi kha van banh deuh kan hau i mino zong nih hnu van kir deuh hau a lai deuh ah kan i ton hau ti ka ti tawn lengmang hna. Zarh pani hla kan sakmi hrimhrim zong khi tahchunhnak ah fung nga fung ruk ai sak si si ahcun contemporary deuh in kan sakmi hi fung cuzah si si ahcun him pawl zong fung cuzah si seh ti bantuk pawl khi mu kan hlasaknak kong ah kan music kongkau zong ah mu le nu le pa le mino a tlangpi kan i khah khawh ko nak kan i khah khawh ko rua ti ka ruahmi tu cu hla zawn cu kan vai dang pah sihmanhsehlaw kan i khah khawh ko nak cu khi kan i pumhnak i kan caan hman ning a content bulletin zawn ah khin content zawn ah khin smart te na sullam ngei te mu cathiang relnak cathiang ṭha te i cawnpiaknak cucun thla camnak oh cucun pekchanhnak kha bantuk kha ṭha tein smart tein kan suai khawh si ahcun kha zawn ah khan upa zong nih an i lunghmuih tuk ko mino zong nih an i lunghmuih tuk ko le atu ka chimmi mi zeimaw mino a hon mino a hon kham ngai tu tawn cu tu ka chimmi tahchunhnak ah tehte khaannak te hna khi mino cu a kham bak hna cu a cheu ka cu Khrihfabu bu bu tehte khaannak kan on rih cu le a cheukhat le bang cu sau tuk an khang cucun an khaanmi zong khi sullam ngei lomi tam tuk hoi tikah khin khi bantuk pawl sullam a ngei deuh lomi thil a caan a hmangtu zong nih i timhlamh theng lomi thil pawl khi quality um lomi te ko sih quality um lomi caan hmannak khi cu mino lawng hlah upa lawng nih an rem lem lo cu ca quality ngei tein sullam ngei tein smart tein timhlamh tein thlacamnak tein kan hmanmi tu khi cu kan i khat pah ngai ko ti khi a ruah hla kong zawn tu kan i dang cemi hla zawn tu contemporary le hymn kha si khawh chungin cawh lengmang kanmah bu khi fung nga peng ai sai khi fung nga chung khin tahchunhnak atu dar praise worship fung thum an sak ahcun contemporary si ahcun Khrihfabu fung hnih si peng cu mu a hmai zarh ah tahchunhnak ah praise worship fung thum an sakmi ah khan Khrihfabu fung khat hna an telh ṭhan le Khrihfabu ka fung thum a tla i praise and worship ka fung hnih tla ti bantuk khin i cawh te khin aho ca paoh ah khin balance ten siseh ti khi kan i timh peng mi cu si. Ka tuk. Sir David. An pe ve lai maw? Ah, siavan a chimmi ṭha tuk. Ah, a chimmi kha kaa hrawm dih cikcek. Ah, pakhat hmanh ah, zuh awk um lo. A ṭha tuk. Ah, tuzaan online kan zohmi zong ah, ka hin na van kan zoh ca kan lawm tuk. Tana kan kan biaruahnak a thi, a thi le ah, kan bia kha vun pe lo sule te ka vun pha ngai e. Atu lio kan mi hi mino hna an van tlau ngai cang caah zeitindah cu mino hna a tlaumi hna siseh cun mino hna biakinn ah pumhnak an an tlum ta tuk lo caah zeitindah an tlum tla deuh lai i zeitindah mino hna hi kan kan chanchuah hna lai kan kawh hna lai kan kawl hna lai kan hruai hna lai timi kha kan i ruahmi cu si. Uh, pakhat te uh, pakhat pahnih te van chep ka duhmi cu uh, siavan nih van chimmi tu ka thuk do van lut ning lo kei kha. Kei cu mino uh, Khrihfabu member 250 a tlangpi 250 a simi paoh nih cun mino pastor nan ngei awk si tiah ka ruah. Member 250 a cung nan si mino pastor nan ngeih lo ahcun zokzok te rak la zok u. Member 500 nan si ahcun mino pastor he CE director maw pastor he nan lak ding si tiah ka ruah rih fawn member 500 nih cun. Member 500 si in cunglei nan si ahcun Sunday member 1000 in a cunglei nan si si ahcun CE director pahnih herh cun mino director uh, music director hei ti bantuk tiang khi uh, mino pastor youth tiang khi rianṭuan ning ka tam deuh khan van lak kho law ti kha kei cu thazaang la uh, pek an duh hna i zeicahtiah mino hruaitu um lo ahhin cun ka, uh, kan chim zong ah khin practical chung a lut kho lo. Cucaah cun uh, mino pastor le director kha pastor si khawh lo cun director tal rak la hrim u tiah mino le Sunday school caah maw member 250 cung paoh cu rak la hrim u tiah thazaang pek an duh hna. Cun Siavan nih van chimmi chungah zeiruang dah mino tampi biakinn kan phak lo timi cu kei cu ka zoh lengmang te ke Sunday ke ni pumhnak bak si ko rua ti ka ruah cang. Sunday ke pumhnak bak hi kan worship order hrim kha a si kho lo bu Khrihfabu tampi cu. Kan pum bak a sau tuk. Nazi pathum chung kan i pum. Kan i pummi chungah Pathian kan thangṭhat hi suimilam pakhat a tling lo. Hla kan sak mi Pathian thawngṭha kan chimmi in suimilam pakhat a tling lo. Seher biachimnak le thawng thawngthanhnak thawngthanhnak zong secretary nih a dir a thanh. Cun church chairman nih a dir a thanh rih. An than pa sermon an van ṭheh pah ah khi khi cu khi worship kan kan hrim hau. Pastor zong nan chim lo si ko ka Sia Henry le Sia Bawi le Sia Sia Tluang zong kha nan nan chim lo si ko lai dah ka te. Thawngthanh hi cu um ti hlah selaw a ṭha bik hna. A va um hmanh ah khin a chel caan te a biapi tukmi lawng va um selaw ṭha tuk hna. Cun group song eh sanghlaram eh duet eh solo eh special solo eh special duet eh timi pawl hrimhrim ka cu um ti hlah selaw a ṭha. Pathian kha worship ah Pathian worship ta de thangṭhat ko usih. Kan dihlak thlacam ko usih. Cun kan dihlak in Pathian bia ngai ko hna usih. Cun donghnak thlacam ko seh. Kan worship service tu kha tawi deuh selaw thawng thlachimtu le thlacamtu le thlasaktu ka sau deuh seh. Khi khi siava nih van chimmi ah khan kan dihlak kan hrawm ko lai tiah ka ruah ve. Mino nih Sunday pum a boring tuk kan tinak cu a pakhatnak ah thawngthanh a sau tuk, special solo e duet e group song e sang hla a tam tuk. Cun a pathumnak ah zapi thlacam ah khan pastor pakhat maw minung pakhat nih a cam a cammi ka sau tuk i kan i hngilh. Ca khan dihlak thlacam nai ti bantuk maw khi bantuk do siava nih van si bantuk in dihlak thlacam kanmah zong kan Khrihfabu zong P3 tiah kan senior pastor nih a kan thawkpi ve. Praise, pray and preach mah pathum lawng kan tuah lai kan ti a ṭha ngai tiah ka ruah ve. Solo kan van phiuh ve cang tu hi a chel caan te lawng solo kan thiah kan dihlak in hla kan sa tholom khol lio ah kan ṭhut bu ti hla kan sa i tholom kan khol hei ti bantuk khin mu kan i pumhnak ah hin zeitindah generation kan generation pahnih pathum a tlangpi panga kan um Khrihfabu hin mu generation panga reng lo um ṭimi Khrihfabu pakhat a um ṭimi hi zeitindah Pathian kan thangṭhat ning Pathian bia kan hrawm ning e tiah tu mah i Sunday worship te kha number one kan focus khawh ahcun tampi mino a kan Khrihfabu tlaknak maw a kan tuahpi kho lai tiah ka ruah. Cu ka ci bantuk khan mino a kan hruaitu ding pastor kan van ngei lai. Cun meeting kan tuah ni tiang meeting kan tuah ning tiang maw kan i hruai ning tiang khi ṭha te khan cu sia vai van chim cia mi chung te kan ṭha te khan kan van zoh nga ngai ve hau. Upa deuh si ca aman a ṭuan hau, ani cu ngakchia deuh si ca na na caan ra za ti lai ti hrawng anni cu Laitlang ah cu kan i ka hruai tradition kan ti lai cu Laitlang mo cu kan rak tuah mo cu kan tuah kan tuah ding si timi Laitlang lei khi kan timi hruainak kha a tlawm deuh hau. Cu Khrihfabu ka theihmi zong cu Laitlang lei kong lawng si ve cu. Cun finance kan suai tik te pawl ah Khrihfabu finance kan budget kan suai tik te pawl ah mu khi bawmhnak le thil caan ahcun Khrihfabu hi US chung umi Khrihfabu charity kan lo cu. Charity cozah fate kan lo. Chawva khi bawmhnak a kal dih maw? A ṭha lo ka tinak selaw a ṭha ko sihmanhsehlaw bawmhnak nak in khan ministry le Pathian Pathian rianṭuannak tu kan tam deuh kal selaw khi bawmhnak tu tlawm deuh selaw khi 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 tiang hmanh kan tampi kan mano a kan sersiam lai te khin ka hun ruah rih. Cun a tlangpi in mino kan thlatlaknak ca ding ahcun mino pawl hrimhrim zong kha hmunhma tam deuh kha an kan pek hau. Leadership position ah khan mu pastor lawng si loin tahchun worship i hruainak hna zong ah mino lei deuh hna nan ruahnak hei lak piak hei ti bantuk kha mu building hna zong ah khin mino hna hei ti bantuk mino hna zong hi van kan tel ve deuh hna salom tha tuk hna. Siavan nih van chim dih cangmi cungah khan mah te kha tlawmpal te ka van add duhmi si. Kei cu mano pastor hrim ka rak la hna seh. Tuzan zo in an um si ahcun member 250 cung cu mano pastor rak la u, 500 nan si ahcun mano pastor he C director he rak la u. Thongkhat cunglei nan si si ahcun mano pastor, C director, worship pastor ti tiang khi music lei a hruaitu ding, media lei a hruaitu ding ti tiang kha rak lak piak hna u ti te kha thazaang kan. Tuzaan caan ah Central Area chung ummi Khrihfabu hna atu bia kan ruahmi hi nan ngaih si ah hnu ah nan rak ngaih te si ah mah hihi kan Khrihfabu tharchuahnak ah zeitindah kan Khrihfabu chungah kan zapi te hrangah a ṭha cem salai timi hi ka hin kan saza le pahnih nih an chimmi tete hi Khrihfabu cio ah tuah van i zuam veve usih tiah hin hika hin sawm ka van duh hna. Hi vialte nan van chim tikah mino lei kong kan si ruangah khan mino kong kha kan chim i a si ahcun mino hi bupi chungah hiti hin hiti hiti te te hin kan i tlum lo, hika hin an sining le kan sining ai tlak lo timi te te kan ruahmi um tikah Khrihfabu chungah teh nanmah Khrihfabu cio ah teh mino service tiin nanmah tein mino program nan ngei maw? Cu bantuk zong hi bianabia hika hin Khrihfabu dangdang US te pawl zong nan zoh ahcun mino service a ngeimi zong an um. Bianabia tar le khi hlanlio minung le contemporary ti zong kha hla zong kha mam tuk kha an ṭhenmi kanmah bantuk kanmah lawng rak tongmi si lo. Anmah Mirang hrimhrim man kha culture cu an i lo ko na te khan hla te pawl ah khan amah bantuk kha a buaimi Khrihfabu kha tampi an um ve tikah atu i mino pawl ṭhanchonak dingah mino pawl hrangah thazaang si dingah hin kanmah Khrihfabu cio ah teh mino service ti i zarkhat ah nikhat khoika zawn te la bianabia Wednesday maw nithum ni maw nili ni maw ti bantukin ngei kho si law ngei zong nan ngei hna maw timi kha van kan ruahpi hnik u law ka duh. Siavan. Siseh, siseh ka lawm, Si Henry. Pakhatnak a tuan deuh Sia, Sia David nih van chimmi hruainak kong te khan van kir ta ning law cu van i pehtlai pah rua ti ka ruahmi cu kan Khrihfabu CEBC Khrihfabu hi kan chanbaunak tampi um ko lai natein kai uan ngaimi le Bawipa a ṭha tuk tiah ka ruahmi pakhat cu kan i ṭhihruainak ah Ṭuanvo ngeitu bik te ko sih ṭuanvo ngeitu bik hi EC kan si le mu. Cu EC ah hin minung 28 29 hrawng kan ṭhu i cu ahcun mino kum 40 na tanglei hi minung a tlawm bik 10 in 15 kar kan i tel. Tahchunhnak ah kan bupi cha secretary zong keimah ka kawipa mu Ṭha Cung Bik mino te si kum 30 le kum 5 hmanh si rih lo. Uh, ka hei chim duhmi cu Khrihfabu khuakhannak ah khin upa le mino kan i cawh ngai. Cawh ngai tikah tu tuan sia David nih van chimmi a saduhthah chimmi kha kannih Khrihfabu kan kalpinak a sau ngai cang i Khi nih khin tampi a kan bawmh rua ti ka ruah mi cu upa lei lawng te kal ning zong a kal lo i mino lei lawng te kal ning zong kal lo i ruahnak ai balance peng a tlari te peng a kan tla tiah ka ruat. Khi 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 kan Khrihfabu tahchunhnak ah Khrihfa upa khi minung 24 a a zeimaw 12 a cheukhat Khrihfabu ning si hruainak ahcun Khrihfa upa timi nih khin EC zong tlaih chih si tikah upa lawng te ruahnak in thil a kal deuh peng tikah khin kan nih khi EC kan ti mino in minung pahnih mino pastor le vice chairman Sunday school in pahnih high school in pahnih music lei in hi bantuk kha kan rak kai tikah mino le upa kan i cawh kho ngai. Kan i cawh ruahnak zong ai cawh. Kha tikah kan kal ning khi tampi khi nih khin an in ter rua ti khi ka ruat ngai. Cucun pahnihnak ah Khrihfabu kong kan ruah tikah Khrihfabu chung i upa deuh nih kan hei ruahmi le mino deuh nih kan ruahmi kan buaipi mi te ko sih mu. Mirang biafang cun kan i kan concern mi kan buaipi mi hrim kha ai dang ngai. Tahchunhnak ah tu kan Kawlram hi thil kong a cang. Kanmah an upa lei deuh kan Kawlram kong lawng te kan ruat kan meeting zongah kan chawva kong zong kan thlacamnak zongah sihmanhsehlaw ka zawn le kan mino pawl nih cun tahchunhnak ah climate change kong hna an ruat hei ti ko sih racism kong hna an ruat hei ti ko sih mu student loan kong hna an ruat hei ti ko sih transgender issue kong hna an ruat hei ti ko sih mu khakha kan kan concern mi khi ai dang tuk le kha kan mak kha upa lei he ngakchia lei he upa lei deuh kan nih pa tahchunhnak kanmah bantuk pawl hi a van in ngai rua ti ka ruah mi cu Kawlram zongah kan ṭhang hi ka zong kan ṭhan tikah kha ruahnak pahnih kha kan nau le pawl zongah hi kan Kawlram hi kan kan chuahkehnak si nan ruah ve hau hi mu cu nu le pa zong kha kan nau le pawl nih an buaipi mi mah hi thil pawl tuk si hi aw kaltak awk kan ṭha lo hi ti bantuk khi a karlak ah hlei bantuk i van donh khawh zong khi a biapi ngai rua ti khi a ka ruahter ngai. Cucaah kha kan i ṭhithruainak ah mino le upa hmunhma pek timi zawn te kha kan i Khrihfabu khi kai lawmh ngaimi cu mino hmunhma tampi an kan pek. Sihmanhsehlaw upa zong hmunhma tampi ai cawh tikah khan khi nih khin tampi khatlei khatlei pial lo ding khin a tlari tein kal kho ding khin an kan bawmh ngai rua ti te kha kha te kha sau nawn tein van chim ta ka duh mi sia David van chim cun ka van chap than te lai atu na van chim mi na van kan hal mi kha. Siseh papa ka van chim ve lai i Sisia van van chimmi kha an Khrihfabu an hruai ning kha annih cu si kan zohchun ngaingaimi Laimi ahcun an si. E, kanmah Khrihfabu siseh cun CBCC chung Khrihfabu tam deuh hi cu Khrihfabu fa deuh kan si tikah zathum tang deuh kan si tikah hin a tlangpi mano ruahnak in zakhat ah 90 hei cu upa ruahnak a kal tawn i Khrihfa upa kha EC an si dih i cu mano chairman pakhat hrawng lawng maw silo CE chairman hrawng lawng ka va tel i nine minung pakul va si hna silo pakhat maw pahnih maw mah hrawng lawng khi mino kan va si hna. Cucaah kan kan i hruai ning hrimhrim ah kan zeitin dah mano tam deuh an i tlum lai ti cu kan ruah hrimhrim ka hau. Pumhnak kong kha sianginn in van kan hal tik khan Khrih Sunday ah khin mano zong Sunday pumhnak khi khi a dang pumhnak nak hin a sang deuh kan hei chia kan ti hna maw biapi deuh kan chia te ko selaw Sunday pumhnak hrimhrim khi mano kan ca zong kan hmual ngei bik. Kanmah zong khi Friday kan i pum ko, high school kan i pum hna, mino zong tazang kan i pum ko. Sihmanhsehlaw zarhpini tluk khin a fek zei ka ti lai. A tlawm deuh ka ti hna maw? Kan khuaruah ning hrim kha mano zong maw Sunday cu Pathian thangṭhat ni si ti deuh khin kan kal tikah khan. Cun mino Sunday ah khin nu le pa khin mah ti pum hna selaw nu le pa hi amah ti na pum hum lai ti ka ruat lo. Nu le pa khi atu lio kan Laimi nu le pa khi maw worship khi hei sa hlah usih mano khi choir ram hlah usih anmah ti pum hna selaw an i pummi khi a tling tiah khi an ruat lai ti khi ka ruat tuk lo. Pe lo Sunday Sunday service pi si lo mu. Sunday service pi ah khan cu mino le a dihlak in kal ko si law le bianabia atu ai nan chimmi gap tete van bridge khawh ding ah khan mino service hi nanmah tein mu te tuah ah hin nilan pakhat nilan pakhat timi cu lam pakhat sala maw thazaang na pe kho deuh la maw? Si. Nan tuah hna nan tuah maw makha mino focus bakin nan tuah mi service na um maw? Si, na van hal mi ka um ka um. Oh, oh. Si, a um kan tuah ko. Sihmanhsehlaw ka hei chim duhmi cu zarhpini khin hei tuah usulaw zarhpini kan tuahmi khi a dang ni kan tuahmi nak a fek i tam deuh tuk hna. Tampi khi ṭhanchonak kan pek chinchin hna. Nu le pa dang te deuh kha kan van tuah ahcun nu le pa kha kanmah lu na pum huam ṭhan lai lo. Khi an pum lo lai lai lo ti nang khin an pum mi khi an nuam tuk lai lo te khi ke ne ka he ruahnak mu. Zarhpini zan lei ah te mino pum dak tuah kho se maw? Se na te mino kha voi hnih voi thum kan pum ahcun an ca a boring ko ve cu. Se voi hnih cung na kha zarhpini voi hnih na pum ah kan cun an burn out ko. College kai min si lamhla an ra motor an mong an burn out ko. Cucaah cun mah nu le pa kan i pum ṭimi tu kha nu le pa kha kan mah lo hlei kan mah lo kan si kho lai lo phone caah khan mino duhnak 50 maw upa duhnak 50 kha kan hun fak do kan hun chimnak ka si. Ah cucaah cun Sia David atu ah na chimmi ah khan ka concern mi pakhat cu bianabia ah Lai holh thiam lomi mino tampi kan um. An van thu ve ko na tein Pathian bia kha upa nih van chim ahcun ai fiang lomi zong kan um la. Mah kha ruah khan zeihmanh thlarau lei ah thazaang kan la lo timi tuna issue chungah kan chimmi kan ruahmi cu pakhat ai telmi si. Le le mah kha he te mah kha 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 ka van ruah i ka van chim si mah kha pawl he te zeitindah na kan ruah pi hna hnga? Pakhatnak in van chim ta la mu. Tu se David nih van chimmi kha van peh ṭhan te seh law. Zarhpini pumh nih khan kha bantuk mino pawl caah thazaang an lak lo ngai caah khan mino pumh a dang tein mu cawn niruk ni zan i kan tuah i phundang tein mino pawl caah kan tuah i kan nih le bang kha cu miphun dang khi kan neih cang tikah khin Mirang he Lai he 50 50 hrawng cawh bak in hman hau. Kan tuah i cucun mah khakha si. Cucun zarhchiar te khi program atu thlacam ṭinak maw, Bible study tuah ṭinak maw, pumhnak maw, small group i tonnak maw ti khi zarh li mi ah khan tin kan thlen peng. I khakha nih khan an thlarau kha cawm ngai hna tiah ka ruah. Cu ahcun zarhpini zong kha a van biapi tuk hoi caah zarhpini pumh lio zong ah khin kan pastor te zong sia kan i ti pengmi cu sermon kan chimmi khi PowerPoint in Mirang in kan chiah dih lai kan ti. Atu Lai holh in kan chim ko lai i sihmanhsehlaw PowerPoint Mirang kan chiah dih lai ruangah kan fanau le ai pum ve mi a zeimaw caah thazaang an laknak si si ahcun kan ti mah khakha kan tuah piak hna. Le zarhpini zong ah khan thazaang khan khan tampi a pek ngai hna ti khi ka hmuh ngai. Sihmanhsehlaw a zat fawn lo caah khan atu niruk ni kha hleice tein mu niruk ni kha hlei tein mino pawl caah dang tein le hmailei le bang ahcun zarhpini ni khat chung zong ah khin mino pawl caah dang tein ruah ve upa deuh le mino deuh zong mu tahchunhnak atu zingka motor ka mawngh pah ah Methodist Khrihfabu zarhpini kan service an ti 9 a.m. traditional an hei ti. 10 kha traditional ti 10 to 11 kha discipleship an ti 11 to 12 kha contemporary an hei ti ko le mu. Kha bantuk lei kha duh zong duh lo zong ah i kan ei khawhmi le kan i ziakmi a van i dan deuh te tikah cun duh zong duh zong mah kha cu zarhpini tiang hmanh zong ah khin i then kan ti tikah khan phundang ka lo hnga maw duh zong duh zong ah a chuahpi cu hau te ko lai sihmanhsehlaw tu lio lawlaw si ahcun tu lio te ahcun zarhteni ah kanmah tu nih mino hruaitu tu nih khan biatak tein kan kawlpiak ve hna cu a hau ko. Bible study, small group, pumhnak, contemporary pumhnak, thlacamṭinak ti bantuk pawl nih khin thlarau bawmh ngai hna ti khi ka ruah. Ka van peh ṭhan lai maw? Peh ṭhan lai. Ah, ah, se to la van ka van chim ta ko la kei fa. Van chim ka ama David kha tlawmpal ah chuak hau i mu. Te ka van chuak ka van ka ngai thiam ko law. Ah, sia van chimi ka si. Ah, atu hnu caan zeimawzat ahcun kanmah dang te kan i pumh kha a va phak khi hau te ko hna ti ka ruah ve kei zong. Atu lio kan dirhmun tu i ṭha kan ṭha bak lo. Cucaah mino hruaitu upa hna nih le mino pastor hna tu nih kan mino hna hui zarhpini ah Pathian bia an ei khawh tuk lo caah a dang ni ah hin zeitindah Pathian bia thukpi kan luhpi hna lai ti kha kan hun ruah ngaingai ding cu herh. I atu lio mino tampi nih kan ngeihmi cu choir ka si. Choir nih khan mino tampi a phakpi hna. Pathian kan thangṭhat, a ṭha tuk. Nate choir nih Pathian bia thukpi a luhpi hna lo. Choir worship Pathian thangṭhatnak lawng si. Ahcun Bible study kha kan rak ngeih hrim ka herh. Cu Bible study cu mino nih zeitindah Bible study chung zong ah zeitindah mino hna Pathian biatak an theih lai i mino hna nih Pathian biatak an theihmi kha zeitin an nunpi khawh lai ti khi cu Bible small, small group in maw zeiti zeite in maw mino upa hna nih mino hna kha Pathian bia kan tampi kan rak hruai hna ka hau i cu Pathian bia tampi kan hruai khawh hna si ah khan cun zarhpini an i pumh tik zong ah khan tampi Pathian thangṭhat a si timi Pathian bia an fiannak nih khan tei khawhnak zong khi a pek khawh ko hna lai ti khi kei nih cun ka hei hmuh ngaingai mi si. Cucaah cun mino upa tu hna nih zarhpini nak in khin a dang ni ah mino hna nih zeitindah mino pumhnak maw Bible study maw kei nih cun Bible study kha number one ka chiah. Bible study hi thukpi zeitindah kan kalpi hna lai ti kha kan ruah si rua ti ka ruah i kan mino hruaitu upa hrim zong kha caan tampi cu mino kan hruai hna tikah manager kan i ruat. Event kan suai, plan kan suai, manager bantuk in maw kan tuah hna lai, picnic kan kal hna lai, barbecue kan tuah hna lai, cu va caw, kha va caw, nang rawl chuang, nang tent va ser, nang schedule suai ti khi business lei do un maw Program an suai ti. Programmer le manager bantuk kan si. Special youth hruai youth leader na si ahcun thlarau lei hruaitu ka si ti kha kan i hngalh bak ding si. Youth hruaitu ka si si kan keimah hrimhrim zeitindah Pathian bia ka theih lai i ka nau le hi zeitindah Pathian bia in ka chimh khawh ve hna lai ti kha kan ruah ding si. Mano pastor lawng silo mano hruaitu upa hrim na kan maw? Zeitindah Pathian bia hi ka nau le ka chimh khawh hna lai. Sunday school sia siamah te hna nih an Sunday school an chim hna bantuk khin mah bak thukpi kan luh hau. Mano ka nau le vialte hna zeitindah Pathian lei ka hruai hna lai ti kha kan ruah ding si. Tampi caan tampi cu mino upa kan ṭuan tikah event event cu kan thiam tuk Laimi hi event tu kan thiam tuk. Program va suai sport day sport day va tu event va tuah va suai maw camping va tuah kan thiam tuk. Semester weekly monthly quarterly zeitindah kan mano le te hna kan kan hruaimi hna Pathian biatak kan ṭanpi hna ti kha kan rak ruat tuk lo. Cucaah cun David na chimmi cu event program pawl kan thiam ko na tein cu event program pawl nih discipleship tiah zultu sernak he pehtlainak ah zeihmanh a bawm lo tiah na ti duhmi si maw? Si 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 ka ti duhmi ka si ko. Si thuk thuk do van chim ning law mino kan mino ministry hrim kha mino pawl bia kan phak pi in Pathian bia chim hna in Pathian thangṭhat hna kha kan i tinhmi si nain kan i tinhmi ah khan va tuah lo in kan i tinhmi phaknak ca ding i lam kan kan sernak cu lam ah cu kan tlau. Tahchunhnak sio kan thla i ngatlaihnak ca ding ah cangcel maw changreu maw kan tanh cu kan va tanhmi ah khin kan i za a nga taktak kan tlai lo. Mino tampi kha mino bia an phaknak ca ding ah sport maw event maw kan tuahpi hna natein kan sersiam kho hna lo. Mah kha khan mah kha khan kan i za te ko. Kan za ma khan kan i za kan i tuk event concert maw gospel maw kan tlawng kan i nuam tuk natein mino kan i sersiam lo. Cun caan tampi ah kan hun ton kan hun kan hun tuah lengmang mi cu mino upa hna kha mino hna kha zeiti kan ti lai khua kan tlawnpi hna maw gospel kan tlawnpi hna cun camp kan tuahpi hna camp kan tuah vu kan cu lio ah khan kan vun kai a van di view kan tla ṭhan e sersiamnak taktak timi kha caan tak ko lo mino upa tampi kha maw kan pa lawng te kan chim mino upa kan chambaunak tampi um ve mino upa na kan hruaitu kan si tikah thlarau lei hruaitu ka si timi kha kan hngalh ve hau cu kan rak ruah khawh lonak cu kan pa le ruang si rua ti ka ruah ve hoi kan nu le kan pa na khan na kan hruai mi ah khan thlarau lei hruaitu kan si ti lawng si loin khan Khrihfa upa ṭuan mi nih decision maker I am a planner manager ka si timi lungput in khan maw Khrihfabu nan kan rak kan hruai ve ruang khan mino tampi nih kan in cawn rua hna ti ka ruah. Si. Ka palh lai lo. Hruai za kan i thiam hna lo te ko. Church chairman nih khin church chairman a simi nih le church secretary simi nih khin Khrihfabu planner financial lei ah maw event lei ah maw hruainak lei ah hruaitu ka si ti kha ruah. Thlarau lei ah khin hruaitu ka si ti khi a ruat khi a ruat tuk lo. Serving, caring, humbleness, loving lei ah khan kan rak chambau. So mino hna nih hruaitu kan ṭuan ve ti kan khi khi kan i cawn rua ti khin ka hei hmuh ning si. Cucaah cun mino upa hna zong kan rak chambau tuk ve. Bei ah khan kan tlau. Le hika hin nangmah kha chuak ding na si le mino hruaitu kan tlau na van ti tikah atu ah kanmah US ah siseh kanmah bikin CBC USA chung zong ah mino pastor tete an um cang mino hruaitu tete an um sihmanhsehlaw an tuah tikah pakhat khat an tuah tikah hin anmah mino lawng te kha an hruai hna. Bianabia ah pastor upa maw anmah te pawl zong kha telnak kha an um ti lo. Anmah le anmah kha vei lo pakhat le pakhat an i theithiam tuk, an i daw kho tuk, ma cun an hmuh thiam tuk hika in a ṭhang ṭimi an si tikah khan ti. Cu bantuk si tikah mah hi hi a caan caan ah cun upa pawl zong nih khan an van zoh tikah ziah kan mino le hi anmah pi lawng pe um an duh ko hi Anmah lawng pe khua an sa ko hi kanmah pawl hi zeihmanh a thei lomi ah hiti consult tuah duh lomi ah pe ding pe an um ko hi timi ruahnak zong kha a um kho tiah ka ruah. Cu tikah cun atu nai ah pastor lak ding na chim, mino upa tete lak ding na chim, ma cun worship leader timi pawl tete na chim tikah hin mah hi kan lak tikah Khrihfabu pi le cu mino karlak mino hruaitu mino pastor kar, karlak ah hin gap a um nak hnga lo timi hi a biapi ngaingai mi si. Zei ruangah dah ti ahcun atu ah nanmah generation zong ah hin kai siang nan kai nan van dih tikah vei lo nan thiam thlu lo. Hitin ka ti tikah hin vei lo khi zeihmanh a kan rel lo ti si lo in Kan thiam thlu ko. Thiamnak timi cu cawnnak lawng a kal lo ai. Experience na a hau, tonnak na a hau, a phunphun nih ma cun kum kum hna hi kum zeimawzah kha um hau. Le theih sawsawh le chim sawsawh kha cu vei lo aho paoh nih mu pastor le bang nih cun aho paoh kan chim kho. Kan theih lomi pi zong kha theih bantuk kan chim kho mi pastor kan si le te ko. Kei chim duhmi cu bantuk si tikah hi gap a um lo ding hi zeitindah mino hna zong nih kan hruai tikah Khrihfabu pi he kanmah karlak gap um lo ding hin zeitindah rianṭuan ṭinak zeitindah khuakhan lairel ṭinak timi tete hi um seh tiah nan ruah ning si van kan ruah pi u mah kha ka duh. Keimah sa ka van chim la sia van nih van chim sala ka van pe ve lai. A si maw? Nangmah nih nangmah kha a van chuak seh van chim ko la ka hei ti la si. Sia David van chim ko law nangmah kha ma cu sia van nih van pe kho nangmah kha 9:30 a ka chuak lan ti ruangah khan ti. Satan ah van chim mi ah khan maw mino pastor hna lila le pastor lei hna cung le khan zei kan ti la upa hna khan pehtlaihnak a chambau khomi zong si na chimmi ka hma taktak um zong ka um um khomi zong si mu. Pastor kan lak tikah khan mah kha cu pastor kan laknak ah khin tampi khi lairel ruat hi ka ruah. Kan i Laimi cu pastor kan lak tikah hi pa hi pastor pa hi kan lak te Khrihfabu ca zeidah tuah khawh lai, a quality zeidah si, hi Khrihfabu ca zeitluk dah ruat lai, a preaching a thawngṭha chim ning zeidah si, a leadership zeidah si, a khuaruah ning zeidah si ti kha hngal loin kutthliar kan lak. Mah hrim cu kan ruat deuh hau rua ti ka ruah. Ah, Khrihfabu kan lak lai kan ti tikah rak chuahpi cio kan ti. Mah le pengtlang le mah le chungkhat le mah le hngalhmi kan lak cu. Mah kan lak ning hrim ka palh cang. Zato hi kan Khrihfabu nih mano pastor kan herh caah cu kan herhmi pastor cu kan kan sining he a kan pehter tawn khotu a khuaruah ning a lungthin put a ruahnak hi zei si ti zong kha pastor senior deuh pastor ne maw kan pa la zong ne maw hei hal ta hna selaw maw ruah hnu in khin pastor a tuan hla lak hla hrim ah khin thlan maw thuthum maw an Khrihfabu chin zong a pum ta seh meeting zong va thu ve ta seh shadowing kan ti hna cu shadowing hei tuah ta seh orientation hei kai ta seh law a tha tuk hna cu cu siloin nan kan lak ding hrim kha nan mah nih nan kan hrawh kan pa le nih maw kha kan lak tuan cang nan kan ti Tikah khan a lak ning hrim kha rak palh na bia na van na kal mi ah maw kan mah mino kan rak i palh nak in pa le nei la tu ni mu kan i lak ning palh deuh. Cun mino pa mino pa le cap khar lak nak hrim khuaruah ning a hmaan ti lo. Sa cun lak tikah khan Khrihfabu nih zei bantuk pastor dah kan herh? Kan lak dingmi pa hi a thawng chim zei dah si? A khuaruah ning a doctrine zei dah si? Khu siang dah kai? Zei bantuk innchungkhar dah si? Nupi ngei cang maw? Ti tiang ke ṭha ti kan rak kan kherhhlai kherhhlai ta u selaw. Cun hnu zong in cun orientation bantuk shadowing bantuk um ta selaw a tlawm bik thlutum tal um ta selaw cu hnu lawng khin Khrihfabu nih kut thlir salem lo in khan hruaitu upa tu nih khan a ceihnak in khan kal selaw khi atu kan vun chim i piatnak um lai lo dah tiah khan gap gap kha ti gap gap um lai lo hi hi na tuan lai hi hi cu na tuan lai lo hi na ruah ning zei si ti kha kan hal dih lai cang ca kan gap um ti lai lo te kha kei na cun na van chim mi ah khan a dik ngai mi ka ti mi cu atu kanmah Chin miphun kanmah CBC USA chung zong ah hin pastor kan si ah mino kan si ah upa kan si ah tampi in Khrihfabu hruainak kong he pehtlai in kan i fiang lomi zong kan um. Mah cun a thei taktak lomi zong kan um. Cu bantuk si tikah khan na van chimmi kha aw na kan lak ning zong kha a palh rua tiah ka ruah i na timi zong kha a si ngaingai mi si. A caan caan ahcun kan theihmi cu Laitlang lei ah kan rak tongmi maw Mah kha si le kan nih leadership cu backward leadership a hnu lei zoh in kan kal. Le nanmah hi kai ummi mino kha hmailei ah khan nan van zoh ko. Cu tikah kan zoh ning zong kha ai lo lo kan ti la cu. Cu tikah kan hla kho ngai. Sihmanhsehlaw cu a hlannak pi kha atu nai zong tlawmpal nan chim le upa lei zong nih zeidah kan ṭhancho ding si timi hruaitu nih in kan ruah ve i kan mino le hrangah zeitindah ṭha bikin khua kan khan lai kan rel serving kan tuah khawh lai kan ruah pinah mino zong nih khan au mah hi pei kan miphun kan upa lei kaldan si hi zeitindah khoika zawn ah dah kei ka theih hau ve timi ha khan van rau selaw kan i tong kho chin lengmang lai timi hi karlak ah ka ruahnak si. Le sia van nang van pe ve law. Hmm. Sia sia ni tuan na chimmi kha van van pe ka duhmi cu mino lawng nih kanmah kan thei bik ti bantuk hi kan kalpi cu um ahcun kan palh ngai lai caah hin. Tahchunhnak ah pastor an ka lak le cangka hin senior pastor sinah ṭha tein ka leng i mentor ah kai tlaih. Official tein mu ka mentor na si lai i ka palhnak zong na fa bantuk na ka chimh law na ka chimh lai na ka cawnpiak lai ti kha mentor kai cah. Mentor ah kai tlaih colh mu. Le kan nau zong ka ti tawnmi hna cu mentor hi tlaih bak u. Na palhnak an hmuhpiak khotu ti kha. Cun mino kan i ṭhihruainak ah pakhat ka tuahpi ṭhanmi hna keimah ca hrim zong ah a ka bawmmi cu mino upa minung 25 an si te. Kum khat chung kan i ṭhihruai a donghnak ah khin survey ka tuahter hna. Ṭhihruainak hna ka thazaang dernak rak ka ṭial piak u ka ti hna. Nan min ṭial hlah u, anonymous in ṭial u ka ti hna mu. Lungthiang tein ṭial u. Di ruangah ti minung aho paoh hi blind spot kan nei dih. Kanmah kanmah hi tlingmi kan ruat hna tein kan rak chambaunak hi kan pawngkam nih kan theih cem cu a. Keimah chambaunak kan nupi nih ka theih bik, ka nupi chambaunak keimah ka theih bik bantuk hin mino ka hruainak hna in mino nih an ka theih bik tikah kha bantuk nih khan an kan remhter tiah ka ruat. Le cu zawn ruahnak i halnak zawn ah cun upa pek mino pek kan bau rua ti ka ruat cu. Kan pa le pawl zong a tampi hi mino ruahnak an la duh lo. Theih zong an i tim tuk lo. Cu ve bantukin mino nih tuan an chim bantuk khan mino zong nih kan pa le cu an ruahnak hi outdate si cang mu, obsolete si cang ti phun i ruat in la duh lomi kan um ve. Kan Khrihfabu kan ṭhihruainak kan cu practical in kan tuahmi a tam pah ngai caah khin kan Khrihfabu hruainak ka chim lengmang ko si law. Kan senior pastor Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun hi cawnnak zong in dimin tiang phanmi si, experience zong in saupi ṭuan cangmi si, US zong ah saupi phan cangmi si. Upat um tuknak cu tahchunhnak ah Sia Dawn Zatheng le keimah a kan ti pengmi cu Khrihfabu kan ṭhihruainak ah hin zalong tein ruahnak chuah u a kan ti peng. Ruahnak chuah u a kan ti peng i kha kan chuahmi tu kha amah nih a kan zohpi peng. Kan zohpi peng ah hi zawn cu a si deuh lai lo tiah kan timi kha cu va nam chih kan i tim ve lem lo. Cun khat le kam ah ṭhat tuknak cu vei ah zeitik hmanh ah kan ruahnak kha chuah ngam lo kan um bal lo. Zalong tein kan ruat peng. Kha tikah ruahnak ṭha ṭha zong a chuak kho ka ti lai cu zalong tein a kan cawlcanghter tikah mu. Le khikha amah zong nih kan ruahnak a lak i kanmah zong nih ruahnak kan lak. Kan tahchunhnak ah a caan caan cu nih le bang cu a flexible ngai tikah khin freedom hna van kan pek duh ahcun kan i ziak lo le kanmah le tu nih khin ai va kan zohpi ta tuah mi hi si lai maw eh ti khi kan ti thiam ve khi a hau a ti zong kan ti mu le kha bantuk kha senior van kan zohpi tuah tiah kan hei ti tikah kha kha ca khan mino le upa hi kan duh zong duh zong hmun kha kan um ṭi tikah hin upa zong nih mino sinin hika zawn ah a cawngmi an si ve caah an sinin thil tampi kan theih dingmi um ve ko dah kaw timi lungput mu kan attitude kha ma kha nei usih tha tein ngaihpiak ve hna usih. Cu ve bantukin mino zong nih khan kan pa le kan u le sinin kan nu le sinin experience in siseh cucun kan palh khawh dingmi mu kannih cu mino hi kan thinlung nih a kan hruai ngai le kan thinlung le kan thluak hi ai balance a hauh lengmang tikah mu kha thinlung le thluak kha i balance tein a tari tein kan kal khawh nak han ca khi pahnih te khi kalṭi kho sila kha ca kan Khrihfabu hi Bawipa nih a kan zaangfah ko ti ruahnak cu leadership hrimhrim ah khan mino le upa kan i cawh tukmi kha mino le upa kan i cawhmi nih khan tampi khi khi nih khin a voi ah hnu zong a pil tuk lo hmai zong kal tuk lem lo khin a kan tuah rua dah ka ti tiah khan ka timi ka si le mino pastor kong ah khan Tahchunhnak kan Khrihfabu zongah kan hun internship bantuk kha kan rak ti na tein a hlan lio ah khan internship ngai kha har kan ti caah ministry assistant timi position kan on. Mah cucu tahchunhnak keimah mino pastor ka si keimah a ka bawmtu ding ah khan Bible siang kai liomi kha i thlakhat ah laksawng zanga tein mu kan pek hna i mah cucu keimah nih khan atu sia van cio le nih chim bantukin shadowing a ka tuah ka ti lai cu a ka zul keimah nih a herhnak ka hman khawh dingmi mu amah kan mino caah kan mino sinah amah ca zongah maw a siang ca zongah ṭhahnem ding amah ṭhihruainak ca zongah ṭhahnem ding mino ca zongah ṭhahnem ding phun khin kan tuah i kum khat kum hnih kum thum hna an ṭuan i tahchunhnak ah atu sia van Van Hmung Ling mu tu Charlotte ah sia tawk te sinah an ka an dak sia Van Hmung Ling khi ka sinah kum khat um i a kal lai zongah khan keimah lila zong kha mentor ah hei ka theih ve le mu tu mentor le mentee kan i pehtlai i amah zong timi cu kha CBC kum khat nangmah kan zulhmi nih khan Charlotte ka ṭuan tik zongah khi ka lau ti lo ti ka ti lai cu cun a va kal tampi implement a va tuah khawh anmah Khrihfabu he ai kaih ning in mu le kha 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 tampi cawn cia ka ti lai cu le kha bantuk tete kha kan kalpi khawh cun kan Khrihfabu kan kal ning hi a hluang chin lengmang ko lai timi te kha Vei lo sia David hi chuak ding sele chikkhat tein donghnak ah a chim duhmi te kha ma kan chim ta seh law amah hi tam ding ah an hngah le ti. Sia David. Ah, hmasa bik ah van chim ṭhan ko ning law nan cung kaa lawm tuk hringhran ka hin ah CBCUSA Central Area kan u le te kan pa le te hruaitu nan cung kan i lawm tuk hringhran kan mah nan nau le te zong nan kan dawt i kan theih ruang le kan thiam ruang si bak lo nan kan dawt ruang ah si ti kha fiang te ka van hmuh ve caah upatnak kan pek hna Bawipa nih nan rianṭuannak le nan um kalnak ah umpi ko hna seh thluachuah pe ko hna seh tuzaan ah online rak zohmi kan nu le kan pa u le nau kan van chim ve tik hin kan thei bik kan thiam bik ti si loin kan tonmi chung tein sharing kan vin tuahmi hna si kan van chim sualmi um sual cu kan ngaithiam hram u thazaang nan lak khomi um a si ahcun Bawipa nih sunparnak co ko seh kei zong hika hmunhma te caan ka van hmuh khawh ca kaa lawm tuk hringhran emergency herh tukmi thil um ca khan kan van chuah tak rih hna lai i Bawipa nih caan kan serpiak ṭhan si kan ruah ṭhan te hna lai tampi kaa lawm. Siseh kan i lawm Sia David kha. Adios. Ne se kan van chimmi kha van peh ṭhan rih usih. Sia Tuang. Si si sia David van chuak cang la ai sorry. A karlak ah atu atu nai i an an van chimmi te ah khan van peh ka duh ngaimi um leng. Oh, van peh. Cucu zeidah a si ti ahcun Khrihfabu ah hin mino nih hin upa hruaitu upa deuh zong kan santlaih lo zong si kho men. Pumh an huam lo tiah kan timi an boring nak kha a caan ah hin cun Pathian bia hi zapi nih hin kan ngai kho colh tawn lo. Atu chanthar holh kan ti ahcun piangthar direct in an piangthar ve lo tikah khan a phunphun khi tuahpi hna khi social work kan ti lai maw activities kan ti lai maw khi khi a hau ko lo maw Pathian bia rumro in Pathian bia rumro kan ti si ahcun atu kan fale hi hika lei i siangkai min si tikah an thluak kau ngaingai. Khi tikah khin Pathian bia rumro in thazaang kan pek hna i biakinn hna ah a um huam lomi an si lai maw ti khi pakhatnak ah van hal ka duh. A pahnihnak ah van chim ka duhmi cu tunai kan chimmi zarhpini kan i pumhmi kan program kan remh a hau ti bantuk kha nan van ti pah lengmang tikah khan kan program ah hin upa he mino he nu he ngakchia he caan ah cun kan i tel ko. Hi mino zong hi men service ah hin an i nuam ngai ko rua tiah ka ruahmi cu upa bantukin thil thuam dawhdawh an van i hruk lo mu. Khakha an excite ngai nak si. Biakinn phak an duhnak mu. Kan nih hi kanmah Khrihfabu hoih in van chim ning law zan ah khin zarhpi zan ah khin mino kan i pum, nubu kan i pum, le mino pumh le nubu pumh khi kan i chan tikah mino pumh tikah khin zarhpini chu ni an van i pumh bantuk khin an hung i pum te hnga maw ka ti le an i pum lo. Caan ah cun bawngbi tawi lawng hna hna, caan ah cun t-shirt lawng hna an ra la mu. Chun pumh bantuk an si ti lo. Le ka zoh ziarmi hna cu ziah zanlei sang i mino pumh si ko nain Pathian thangṭhat si ve ko nain zeiruang ah dah chun pumh bantuk tein na pumh lo ti khi ka lung a um ngai. Le atu nai nan van chimmi kha mino ṭhithruainak deuh bakin van kal kho u law kal van i tim u law atu nai bantuk khan khi chun pumh i men service i an thinlung bantuk khan a um ve hnga maw ti khi ka ruat ngai le Cuti cu van kan let te u law. I tunai ka van chim bantukin mino hi tu lio ah cun har ngaimi si i upa pawl zong tunai nan van chimmi ah pastor kan i lak hna nak zong kan i palhnak zong um lai. Atu nai Siavan nih van chim bantukin Henry nih van chim bantukin backward deuh zong kha kan sim lai le Laitlang lei ah atu bantuk hin thil a rak si lo tikah mino pastor pek pastor lak pek ah khan atu bantuk hi kan rak si lo tiah ka ruah ko. Ka palh hnga dak maw? Hi kan rak i khat pah dih ngot ko. A mino e upa e nubu e ti ngai khi kan um rua lo tiah kan ruah le Pathian rianṭuan si cun Pathian rianṭuan tein Pathian rianṭuan cio khi si ko le ka bantuk kha si le hika tu ah cun mino nan ruahnak ai dang, upa kan ruahnak ai dang cang. Kan i pumhkhawmh ning zong hi kan duh ning ai dan tikah hin tunai nan van cover ngai ko cang nain a zeite nih khin dah a kan pehtonh khawh cem hnga timi te kha pathum in van hal ka duh le kan van hal chap te la. Hmm. Siseh, pakhatnak kha tusia tluang nih na ruah ning kha phundang si i kei nih ka ruah ning ahcun zeitindah a si ve ti si ahcun Pathian biatak i kan hruai hna hmasat hnu lawnglawng a dang ka tuahpi te ding ti khi kei ka kalpi mi si. Pathian biatak i hram an thlak hnu tu ah khin a dangdang sport lei pawl khi khi zong khi sullam ngei nan va kalpi khawh tiah ka ruat. Kan Khrihfabu tahchunhnak ah Indianapolis in hei ti ko sih law a tlangpi in kei thong hnih pahra ka phan i pahra le kha 12 hrawnghrang 13 hrawnghrang i Laimi kalio i an rak kan hruaitu cio zong a dangdang zong an ṭhithruainak ah Khrihfabu mino ṭhithruainak ah an rak kan tuahpi khawhmi thil pathum hrawng lawng a um ka thei. Choir zarhchiar te a kan cawnpi, sport day a kan tuahpi, picnic leng chuahpi le uh, picnic mu picnic le gospel kha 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 si. Le a khan nih khan mino a rak kan sersiam bak lo ti khi ka kai fiang ngai. A ruang cu biatak ah biatak ah ahohmanh hram kan rak thla lo ti khi ka ruat ngai cu. Kha tikah kan tahchunhnak ah Indianapolis le bang cu nan theih ko la le khali hrawnghrang kum tling lo na pawi an rak tam ning hi mak khi si cu. Le kha biatak chungah a rak lut lo tikah khan kha bantuk lentecelhnak cun khat rui in kan chuak ko. Sihmanhsehlaw thil dang ah an nunnak taktak ah sullam a ngei lo ti ka ruat. Le tahchunhnak ah mino kan van i hruai hnu ah Bible study biatak tein kan van thawkpi hna lio ah hin khi tluk kan mino tammi ah khin ka thawkpi ka hna ah hin zarhkhat hna ah hin pasarih lawng han ra kho cu pali panga lawng han ra kho. Natein ka lungdong lo tuahpi hna i tu cu 60 ti hna rak chuak kong cu Bible study ah minung 60 ti hna rak chuak. Le Pathian bia bak kha kan zohpi hna. Cucun thlacamnak kan ti le zangkhuadei thlacamnak hna kan tuahpi hna le minung 70 40 ti hna rak chuak cu. Le kha bantuk phun tu nih khan minung khi a sersiam i kha hnu tu ah khan atu lentecelhnak hawikomhnak kan timi zong kha kha chung tu khan tahchunhnak a hong luang dingmi khi si. A hmanung le a a hnung le a hmai tu khi kan kan then thiam ahcun biatak chung i kan luhpi hmasat hna hnu lawnglawng ah thil dang khi kalpi i thil dangdang tu kha biatak an luh khawh nakhnga ding caah lemsawinak phun kan hman si ahcun kha kan tuah khawh lo poah khan an rak ra bal lai lo ma kha si ko. Le kha caah khan kha pawl kha caan sau ahcun a kal kho hnga maw cun mino hna an thlarau a cawm tak maw ti khi kha kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Cucun pahnihnak ah pahnihnak ah a dongh ahcun na van chimmi te kha tahchunhnak ah mu phundang ruat hlah u law kannih Indianapolis te hna cu Laimi kan tam tuk cang tikah le zarhchiar summer le bang event le puai hi um peng. Atu le a dangdang ummi pawl khi nan Khrihfabu khi kanmah bantuk khua rak um seh law atu nan Khrihfabu pawl mino chuak ngai pawl khi weekend ah zeidah kan lawh hnga ka thei lo. Nan cu tahchunhnak ah khuakhat ah Khrihfabu pakhat lawng hna nan um, pahnih lawng hna nan um tikah nan tuah khi thil dang khi event dang a kal lo ka ti lai cu. Kannih cu Chinland Club nih bawlung chuih an tuah, CYO nih an tuah, cu nih an tuah, kha nih an tuah, cu bantuk program zarhchiar te bak hi a um peng tikah cu lak i Khrihfabu i mino rak ra ve hna seh ti van i zuam khi har ngai. Le Indianapolis bantuk cun Dallas zong si kho ve nain Indianapolis ko hi si i kha bantuk si tikah biatak chung lawlaw hi kan luhpi hna i kha biatak i rami tu khan ra i anmah lila tu nih an hawile kha an rak luhpi hna mi khi duhsah tein ka hmuh tikah khin Bible study le thlacamnak le Pathian thangṭhatnak le small group le cu mino hawi i lennak ti bantuk khi kha bantuk kha biatak tein punghman tein kan kalpi hna hnu ah khin a kum hnu ah khan cun khi nih khin an thlarau zong a rak cawm cemcem ko pinah caan sau zong a nguh i biatak zong a si timi te kha chim ka duh. Pathumnak i na van chimmi zawn ah khan mino le upa hi kan duh zong duh lo zong ah a chiami si lo mu a chiami si lo. Tahchunhnak ah upat deuh deuh hnu cun kan hna hna i kan eardrum hna hi a van vei lo chin lengmang le drum thawk hna kan celh ti lo cu mu kan pa le kan nu le pawl tampi cu mu na nan mawh lo cu mino nih le kha bantuk kha bantuk kha anih cu a celh saling an si tikah khan kan music hmanmi ruang hmanh zong ah khin kan pawngkam i kan hmai i kal ciami zong khi music ruang hrim hmanh ah khin a dangdang tein pum an i huat ruang a si bak lo an duhmi kalpi khawhmi ai dan ca tu kan si ko le mah kha va si ko sehla amaru tu cu siatluang na van chimi mino he upa he a zei si pek hmanh ah a kan funtom kho tu bik cu biatak cungah kan dirmi nih a kan funtom cem ko lai biatak mu Pathian biatak cungah kan dir i kha khan culo ahcun khi thil dangdang kha kan i futnak si sual ahcun program hna maw atu bantuk entertainment hna maw miphun sinak hna maw khua le peng sinak hna maw kha bantuk kha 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 a kan funtomtu bantuk ah kan hman si ahcun ka zawn kan nau le bang nih cun duhsah tein mu miphun dang nungak tlangval an van nei lai nupi pasal an van ṭhi lai le Laimi sinak hna Chinmi sinak hna fak tuk kan au pi cun khan nih khan duhsah tein a khi a pheu te hna lai kha ca khan biatak ah khan kan i funtomnak a si bik ding kha kan nu le kan pa le zong nih biatak ah kan dir ko i kan kir ko i mino zong nih biatak kha kan van fuh ve ko si ahcun kha biatak nih khan a kan funtom bik ko lai ti khi kei cu ka zumhmi si le ca pakhat zong ka rak ṭial cu biatak nih a kan fun ṭung lo ahcun biatak nih a kan ṭhen ṭhan te lai ka ti le mu. Kha ca khan biatak hi a kan funtu si ahcun a kan ṭhentu si te lai ca hin biatak nih a kan fun ṭhen cem ko lai ti khi ka zumhmi si. Tu sia tawng na van halmi pumhnak kongkau ah khan kanmah zong si ko niruk ni zang kan i pumhnak ahcun mino khi casual ngai khan rak ra ko na tin sa le mu casual ngai khan rak ra ko le kha a poi tuk ka hei ruat lem lo le 50 ruk sawm sui hong hrang pum an rak chuak tawn i a kha khan zarhpini tu na tin sa le lai thil thuam tete he mu hmanthlak duh zong si pa i zarhpini ah hin zarhpini ah hin online hi a busy cem si ko te zarhpini van duh hrim ah khin khi thil thuam ruah zong ah khin mi tampi thazaang an la ngai le khi an thil thuam nih biaknak phakpi hna cun amen hei pek ding si ko khi ti ko tha a dang dang zong van chim ve cio cun kan van pe ṭhan te lai. Siabawi. Siabawi nangmah. Bak lo siseh. Siabawi hi Siabawi hi. Tin kai va ma va chak te mo va a dong tiam le cha ka van ko ta hna la ka van hal tham de la. Oh simo. Oh ambulance aw ya har dong tiam le Khrihfa bu le ya. Siabawi hi mino pastor ngei ve mi an si le hal ding a ngei theu lai tiah ka ruah i. A si ahcun keimah nih kan van peh lai i ma cun sia tluang nangmah nih a karlak ah van hal lengmang ve ko mu. Atu nai ah biatak hi tiah khan siavan nih a van chim tikah a ṭha tuk. A si ahcun mino le zumhnak timi vei lo ah van lut ta usih law. Mino hna hi zumhnak ah hin Pathian bia he ai pehtlaimi zumhnak ah hin zei bantuk hi dah primary in thei hna seh mah hi tal cu thei hna seh law fek tein zum hna seh law tiah nangmah nih sadu na thahmi macun na cawnpiak tawnmi na kan chim kho la maw? Bia na bia mu Pathian kong ah hitin zum seh Khrih kong ah hitin zum seh Bible ca hitin timi tete kha primary khi secondary si lomi tete kha primary timi cu ve lo a biapi deuhmi mah hi zor te kha va chim law va kan ruahpi law tiah ka duh ngai. Ṭha tuk. Biapi bik kai kalpi pengmi cu biblical authority hi si ko. Pathian bia, Pathian bia hi Pathian bia a si caah nawlngeihnak sang bik pek ding le biatak a si ti kha cu biatak nih a chim. Tahchunhnak ah Jesuh Khrih kong kan ti hmanh ah ka chim tawn. Jesuh kan ti hmanh hi phun tampi um si mu. Mormon pawl Jesuh an nei, Jehovah Witness pawl Jesuh an nei, Muslim pawl Jesuh Isa an nei ve. Kha tikah Jesuh kan ti hmanh Jesuh Khrih kan ti hmanh ah hin Bible ca nih a chimmi biatak Jesuh Khrih kha a si hau tiah ka ti tawn hna i. Ca Bible ca hi an lung a hrinh lo dingmi le Bible ca hi an nunnak caah khi tuan deuh ka biafang ka van kir ṭhan cun uh, khi relevant peng a si timi khi mu Bible ca hi biatak cawnpiaknak caah cun nan cawnmi nan theihmi vialte ding tein le him tein an ṭhihruai khotu hna caah zumh awk a tlakmi si. Uh, zei bantuk uh, khi science lei zong discovery ma hmuh bi zong si ah scientist pawl nih bantuk bia ma chim si zong ah Bible ca hi biatak a si Bible ca hi zumh ngam ding si timi khi biatak tein khi chung khi luhpi hna i pahnihnak ah cun Jesuh Khrih lawnglawng hi lam le biatak le nunnak a si ti mu exclusivity of Jesus as the only Lord and Savior and only way to salvation to God timi Jesuh Khrih lawnglawng hi zawn cu compromise tu awk hi zawn cu ti ti awk tha lo timi te khi cucaah kha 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 te kha a tlangpi in mu kha kha pahnih te kha Bible ca nawlngeihnak sang bik a dik a dikmi a palh lomi Pathian bianung a sinak le Jesuh Khrih lawnglawng hi lam le biatak le nunnak a sinak baya universalism ti bantuk kha bantuk kha cu an nunnak ah pom lo ding mu mi dang ruahnak zong hmaan kho ve ko lo hi maw ti bantuk liberalism lei bantuk kha cu lut bak loin exclusivity kan timi kha Jesuh Khrih lawnglawng bak hi lam le biatak le nunnak a si. Cun pathumnak ah Khrihfabu Khrihfabu he tuan ka chim bantuk khan Timote kha pathum hlei nga nak ka chim bantuk khan Khrihfabu he Pathian nih hi vawleicung amah aiawhtu a chia i biatak kilvengtu dingah le Pathian mithiang hna umnak biatak kilvengtu Khrihfabu he zei rel lo ma um sual lai timi te khi Khrihfabu rian an ṭuan khawhmi hi a leng i tahchunhnak ah a leng i khi company ngan ngan i board hna nan vai telmi le thil ngan tahchunhnak ka chim si mino nih CYO ah CYO ah president an thimmi nak hmanh khin mino upa nih thimmi hi a pi cal deuh ti khi ka ti tawn hna. Biatak tein ruat u. Mino Khrihfabu i ṭuanvo khinh na simi a sunglawi bak ko. Zeiruangah Khrihfabu cu Pathian nih a theihmi, a hngalhmi, zungzal ca in Bawipa nih hika zawn vawlei ah a chiahmi si caah hin hi chung i a rian hme bik hmanh hi vawlei cung i rian vawlei thil i rian ngan bik nakin a ngan deuh hoi aw timi te khi Khrihfabu rian an ṭuan khawhmi hi Khrihfabu hi a sunglawi tuk timi te khi hngalhter peng ka duhmi hna a si. Si ka van nalh ve lai. Ah, van nalh. Tunai biatak na ti lengmang le biatak kha tu pa zong nih kan hngal kho thlu lo. Cun mino zong hngalhter na kan duh upa zong hi hngal viar kho sela tu hi mino nan saduhthah hi kal kho ngai ko hnga tiah zumhnak ka nei. Hi upa kan ti ko lai cu atu Khrihfabu ah atu i upa ṭuan cuahmah mi, pastor ṭuan cuahmah mi zong hi biatak hngal lo zong kan um kho men le biblical authority na timi kha a hmaan bakmi cu si ko nain atu Laimi kan sining ah hin a thei thlu lomi tampi kan um. Kha tikah khan mino in thawk usih law tikhim na ti maw? Tunai ka van nolh ṭhan duhmi te cu hi USA cu fimcawnnak ram a san tuk tikah liberalism kan ti lai cu a san ngainak hmunhma si tikah hin biblical leikam in biaknak leikam lawng in na kan kalpi hnik tiah mino nih hin a ruatmi tampi an um lai maw? Atu Paul le tu Herod Agrippa bia na ruah i Herod Agrippa i you persuade me to be a Christian a ti bantuk khin Khrihfabu hi cawnnak tampi kan nei ve ko kan mino nih Khrihfa lei kam lawng te ah pei ruahnak a bimi ah kan ti ko lai cu khatalei kam hei chimmi ah cun zumhnak he micheu nih cu a bi tuk tiah a ruat min um ve la mu. Kha bantuk zumhnak bitnak lei le leikam ah pei hruainak kan timh hi tiah mino tampi keimah kai hmuh tawk ah mu a kal min um pah cang. Le kha kha van thlen khawh khi cu thil ṭha ngai khi si. Kan thlen khawhnak dingah tu kan chim lengmang mi khi chim sawsawh lawng khi a za a za lai lo. Tuahsernak zong a hau. Cun fimthiamnak zong cu a hau ve mi khi a si. Cucaah cun kan mino hi zeitindah kha biblical lei ah biatak theihnak ah khan kan theihter khawh hna i kan hruai khawh hna lai le Khrihfabu ah hin tunai ah lunglawm thanuam tein Khrihfabu rian kha kan ṭuanter khawh hna lai ti kha biapi ngaimi zong kha si le ka ti kan theih dih a si ahcun upa he mino he biatak kha kan theih dih si ahcun Khrihfabu kan kal ning hi a tluang ngai ding khi si. Kan leadership zong ah hin a tluang ngai ding khi si. Tu kan chim voi hra cu si. Upa deuh nih power a si ah maw cu si lo ah mino nih hin ai ti dah kan hruai ahcun timi hi thinphannak kan ti lai cu khi bantuk khin upa lei zong nih hin neih a si. Kha tikah upa lei zong nih hin kha bantuk mino i a kan hruai ning kan kal kho lai lo ti thinphannak um lo ding te khi a biapi ngai ve lo mu. Sebak sebak. Kha bantuk hna kha zeitindah kan van kham khawh ning le kan i fonh khawh ning khi a si hnga timi te kha van hal ta ka duh mi si kai lawm. Atu pakhatnak na chimmi te kha pastor te le cawnpiaktu kanmah hi kan rak biapi tuk ti ka ruat le na tiin sa le pastor te le kanmah cawnpiaktu lila hi kan fanau le ca rel deuhmi le higher education a phami nih cun biaruah ding ah dakaw an kan ruat tawn lo cu. Biaruah ding tlak ah kan ruat tuk tawn lo. Zeiruangah ti si ahcun kanmah hrimhrim kan knowledge a rak tlawm tuk. Ca kan relmi tlawm tuk. Culture kan timi politics zong va si ah, science a va si ah, philosophy si ah, mu politics a si ah, khalei ah khan psychology va si ko seh mu. Kha bantuk lei ah kanmah lila kha kan rak relmi le kan rak theihmi tlawm tuk tikah culei bantuk he a van i pehtlaimi tahchunhnak ah ti tu tuan deuh ah khan tu Gen Z pawl nih zeidah atu lio ah an concern bikmi mu Khrihfabu ah zei kong khi dah hong kan chim hna seh ti an duh bikmi ti bantuk pawl ah khin tahchunhnak ah a luan cia khan van chim ta ning thong hi pakul yo a rak lar ngaimi Black Lives Matter BLM kong te hna cu bantuk kong te hna cun tu lio ah hin Palestinian le Jews kong te hna mu cucun atu ah a hlei in transgender kong te hna cucun LGBTQIA plus mu kha bantuk kong te hna cun nu gender issue kong te hna o kha bantuk pawl kha tahchunhnak ah an van kan ruah tikah kanmah lio zong nih biatak kan chim kho hna lo tikah khan cu bantuk nih cun khi hnulei a pilter hna rua tiah ka ruah. Le cu nih cun tahchunhnak kanmah pastor lila nih kha bantuk kan chim khawh lo tikah Pathian bia a bit le a hmet le Khrihfa cawnpiaknak a bit a hmet a cawnpiaktu kanmah a kan halmi a kan fuhmi nih kha kan kan rak theihnak a tlawm tuk tikah kanmah nih khan makhat Pathian bia le Khrihfabu kha kan van aiawh tikah khan anmah sinah cun mu ah Khrihfabu le Baibal ca kan timi le cawnpiaknak he atu kan siapa nih a ti ning si ahcun a bi tuk hme hi hme tuk hme hi ti bantuk ah an kan ruah cang. Kha tikah atu zong an ti tawnmi cu the best arguments against and for against Christianity is Christian themselves ti an ti le mu. Khrihfa cawnpiaknak Khrihfa cawnpiaknak a hmaan lo ti tehte piahnak a ṭha bikmi cu anmah Khrihfa mi lila an si ti an ti cu. Kan cawnpiak ning phun kan nung lo. Theih zong kan theihmi tlawm tuk. Kha kha ca an cawnpiaknak a hmaan lo timi tehte piahnak ding cu anmah Khrihfa lak he an ṭha bik tiah kan ti tawn bantuk khin kan naule nih an cawnmi an theihmi le an concern mi le an buaipimi kha kanmah hruaitu lila pastor te thawk in upa thawk in kan tlamtling lo ngai. Tahchunhnak ah mino upa in van chim ta rih ning law mino upa cheukhat ka kalnak ahcun Lailei ṭhang mino upa kan tam ngai. Cauk ukhat zong ṭha tein a rel kho lomi Mirang ca in mu kan tam ngai tikah kan mino kan hruaimi hna le kaa bak in nan fale cio an ṭhangmi mu ṭha tein a thi keimah zong ka khuaruahhar ngaimi cu thong hnih le 13 14 lio ah siang rian ka rak ṭuan le mu elementary siang rian ka rak ṭuan i tutor translator ka rak ṭuan i cu ah kum dong ah library carel bikmi laksawng an rak pek hna cu mu kan Lai nu te si kum khat ah uk 50 le ti tuk a rel cu library cauk mu amah cauk si loin Le kha bantuk pawl hna nih khan kha bantuk pawl hna kha kan mino an hung cang. Mino upa le lai lei ṭhang bak kan si. Kan ruahnak nih le bi meisei, kan theihhngalh nih le bi meisei, mi chawnh biak le kan sensitive lo meisei tikah kha bantuk nih khan kan mino tampi kha Khrihfabu in kan nam bak hna. Khrihfabu in kan phen bak hna. Kan bia ruangah maw, kan cawlcangh ning ruangah maw, maw. Tahchunhnak ah a fawinak bik van chim ahcun atu ah Lai lei ṭhangmi hruaitu tampi cu khi kan pum kong hmanh ah mi soi kan hmang tuk rih cu na na thau ning he ti ti kan hmang rih cu aw ei na san tuk ning pi he ti ti kan hmang rih cu mu na sam kiar ning he ti na nah ning ti kan hmang rih cu kha bantuk khi pum hmanh ah comment khi pek lo ding mi khi nunphung ah cultural sensitivity ka ti lai cu kan cawn ding zong kan cawn lo mi hei tam ning knowledge zong ah kan theih mi tlawm tuk tikah cu bantuk nih khan hruaitu kan si fawn tikah khan kha bantuk nih khan kan nau le tampi kha kan kham bak hna ti ka zumh ko. Kha cah khan a hmasa cu hruaitu kan si. Chia tlawng na van chimmi kha tahchunhnak ah kan Khrihfabu pakhat ka tonmi cu amah college a kai lo natein high school a awng i biatak tein library university library cauk ah khin library ah khin register ai tuah le cauk he ca cu tang hra lo ong ka mi sa tin ko tahchunhnak ah Richard Dawkins te hna rak rel dih cang hna cu mu Immanuel Kant te hna rak rel dih cang hna cu philosopher min thangthang a rak rel dih hna cu bantuk pawl hna kha bia van i ruah ciammam ahcun an theihhngalhnak rak kau tuk. Ca kha bantuk sin i bia kan i ruah tikah kanmah lei kan theihhngalhnak a rak bit tuk tikah khan nih khan kan naule tampi kha Khrihfabu khin a thawn hna rua ti khi tampi a ka ruahter. Cucaah hi tahchunhnak ah hi kan umnak kan pawngkam America, America ram atu zong ah mino sin a lar ngam si apologetics kha si mu apologetics zeitindah kan zumhnak hi defend kan tuah lai timi cu ah phun nga phun li phun nga scientific scientifically zeitindah defend kan tuah lai morally zeitindah defend kan tuah lai ti bantuk te hna mu cun historically zeitindah defend kan tuah lai ti bantuk te hna kha bantuk pawl nih khan biatak tein mino pawl khi oh yeah Bible ca kan timi Khrihfa zumhnak kan timi hi a ngaingai te cun tuak law theology of the theology of the queen of science ti an rak timi si mu science lak hmanh ah science lak hmanh ah a sang bikmi ah an rak chiahmi si aw sihmanhsehlaw kanmah lila kha cawnpiaktu pastor te le hruaitu kha kan theih hngalhnak le kan cawnmi le kan veimi kha a bit deuh tikah cu nih cun kan nau le tahchunhnak ah psychology ah tampi rak cawngmi philosophy tampi cawngmi science kong tampi cawngmi history kong tampi cawngmi culture kong tampi theimi mu kha bantuk pawl he ca khan na ti sa le kan bia pawl le kan hla pawl kha a bi tuk mi lo cang cun cun Khrihfa cawnpiaknak kha a bi tuk mi lawhter cang a fawinak bi donghnak bik khan ka van chim manh lai miphun kong hmanh ah hin Tahchunhnak ah tu tiang ah nulepa tampi nih kan chim peng rihmi cu kanmah Laimi te bak na ṭhit lai na vat lai ti hna hi fak ngai kan chim rih cu mu. Kanmah Chinmi te bak na vat lai na ṭhit lai ti mi kan hmang rih. Cucun miphun dang kong kan chim tik zongah minak pa annih sahlum pawl hna cu ti bantuk kan hmanmi pawl biafang tiang zong nih khin kan mino pawl khi ah ka zia kan nu le kan pa pawl hi an racist taktak si ti bantuk ti hna mu. Cucun zia Khrihfa kan si an ti ṭung. Tahchunhnak kan naunu te pakhat nih ṭah bu in a ka chawnh cu zei ka ti le ka ka darling nih a ka phiat a ti zei ruangah ka ti le a pa nih a ka duh lo a ti. A pa cu mi zeidah a si ka ti tikah Khrihfa upa a si mu. Anmah cu tahchunhnak ah hei si lo annih khi Senthang peng lei deuh an si kan i Thantlang peng lei deuh kan si le kanmah peng lo cun a thi kho lo tiah an ka ti ti si cu. Le kha bantuk te hna bantuk i ruahnak a bi tukmi pawl kha hruaitu kan si tikah khan nih khan kan mino hna kha a lulu bakin a phen tawn hna ti khi ka khi ka theih sawm lawng si lo a hmuh bang ka hmuh tik a ton bang ka ton tikah khin hruaitu hi kan hruaitu hi kan biapi cem pastor te thawk in hruaitu vialte hi mu khan nih khan kan nau le kha Khrihfa Bible ca hi a bi lo dah khaw a kaupi dah khaw si biatak chungah hin na luh chin lengmang ahcun hi hi ti khi kanmah nih kan hmuhsak khawh hna hau ti kha sau nawn dei ka van chim kha. Sia Bawi. Oh. Sa Pu President caan na ka van pek than ca kai lawm. Chikkhatte Khrihfabu chungah tu kha dam lo min um le ti an ti fang ka van laih piak ta hna le. Keimah pumpak an tu caan i kan topic pawl kha Chin Khrihfabu le mino dinhmun tiah ti si tampi na kan van cover piak cun kan president nih a question harmi zong kha an van ṭha tuk hna i vai ah na kan lehmi pawl a ṭha hringhran. Laka chikkhat te i leng ka va va ka va ka zun ka zun ka kan hna khan ak chung hama ka ti le kan president nih khan a kan hal khawm zong si men cang na tin an hal zong si le khate ka sun ka theih lo caan kan van chip than lai lai kha vai ah siavan kha van hal kan duh bis ko i le tua hika zawn ah kan chim pengmi cu kan Lai Lai lei in a rak rami kan pa le le cun hika zawn ah US ṭhangmi vai ah kan fale kan lakah kep um tiah timi kha cu tampi kha a um i cucu pastor i khat le khat kan i pehtlaihnak hmanh seh zong khat a um timi kha zakhat zakhat a fiang nan van langhter. Le hika zawn ah ka van langhter bikmi cu atu ah atu zan i kan sawmnak kha kan president a chim cang bantukin vai ah Lai lei nun zong a tepmi a ṭhangmi ka zong ah siang a kaimi nan van si khattelei cun mediator bantuk nan van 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 cang i khattelei cun aa van dawh tuk i Jesuh Khrih aiawh bantuk zong nan van si a rian chawngtu zong nan si Bawipa nih an thim fawn an kawh fawn ha nan kai ai nan pau mi chuam hi a a thum hringhran tha hringhran tiah timi kha van langhter ka duh. Le hika zawn te hin te kan president a van hal cangmi chungah kep um tuk cangmi cu a fiang ko a ko caah hin kan mino hna zong nih zarhpini te hna khan vai kha a boring tuk cang an van ti kan ca sullam ngei lo bantuk tiah hna va ruatmi kan lak ah a ṭhumi kan si caah hi kong kan lak hi mah hna mah ca hin zei bantuk program nan sermi um maw tiah timi kha an van hal mi hna chungah aa van tel cang. Le ka zawn hin van peh chih ka duhmi cu vai atu nai lai le i kan pa le pawl zong se kan nu le pawl zong thla awk cu an ṭha lo caah kep kan lak te ummi kan si ko za khan program kan ser piak hna ti ka te atu hin aa ṭhen kho a donghnak cun a ṭhen zong kan va ṭhen te men lai na te khan hi kar lak i kan van ṭhat thla te transition period kan lak ummi si le hin zei bantuk dah kan atu i kan kal tawnmi ti ko si law vai khi kan worship vai khi zarhpini i kan hmanmi vai khi kan worship order ka ti la ma kan pro kan bulletin hrimhrim khi te khi tu khi hram thok cam caan tai te hram thok cam i te khi thawng thatnak te ati khi si nan van chim mi khan kan Laimi tampi na kan van cover i thawng thawng ta chim hlan khin hruainak cun vai thawng that man khi van sau tuk te khan a boring tuk mi khan a tel bak mi chu zakhat zakhat a fiang i kan hmuh ba kiu ton mi zong zong van si i le khi khi te mino hna ca caan nan van sui te khin te program kha a dang tein zarhtani va si zong ati a dang dang tein nan van sui te khin te khi ka lei khi zei bantuk na program nan suai piak hna zei a dang deuh tein nan van suai piak hna a si lo si le te atu kan mah hi te kan mah hi atu bak tuk hin Khrihfabu chungah tu lio ah Bawipa nih a kan pek mi cio riantuan mi CBC ram chung pastor rian riantuan mi kan si tikah kep kan lak ah a um ti kan theih ko caah hin kan mino pastor pawl hna hin te hi kep kan van phih khawhnak ding ca hin te kan worship star hna khi van thlen deuh awk hna khi ṭha hnga maw? For example ah vai ah thla caan tlai tun cam ko hnga. Caan tlai tun caan kan hruai la thla cam kala praise and worship a van dih hna khin te praise and worship a si ko ca khin te khikhin a dih bak nak te thawng chim hna khi van zul selaw vai ah a ṭha hnga maw? Cu a donghnak lei khin kan pa le caah khan an celh ve lomi tiah tiah thawng thatnak khi hnu lei hna khin van chiah piak na khin te kha bantuk hna deuh khin nan tuah maw zei ah kep kam a van boring deuh lo bak nak ca khin mu zeitin tha nan suai caan nan suai ning nan kalpi nan kalpi duh ning hna um maw nan duh cun te nan kal cian hna te um maw tiah tim te kha nan kan van chim kho hnga maw? Pakhatnak ah vei ah na van chim ah tu ka lung van pem tham tahchunhnak ah nai te ka sia David ta te kan Khrihfabu kan biakinn an hmang le kan nu le kan pa ai pumi ka chung ka theihmi cu ah an praise worship hruai dan kha ṭha tuk le kan praise worship pawl i cawn hna sel ṭha ti an hei ti le mu. Ka hei hmuh khawhmi cu tahchunhnak ah zawn le i ṭhangmi kan nau le tampi an i telnak hmunhma khi sianginn in vai telnak maw club in vai telnak maw conference an va kainak maw ti bantuk i hika le an cam hman dan khi smart ti khin an kal cang tikah khin makhi an vai cia dih i cu i kan nih zarhpini ah zarhpini pumh lai hna i thawng vai ah thawhlawm cam hna van i let chom i ti hrawnghrang mu vai ah solo sak lai zong ah zarhpini phaka hrawnghrang i van van ti luklak tuah hrawnghrang i kan caan hmanmi khi a smart lo tuk. Khi a smart lo tukmi khi mino pawl nih an celh rua lo te ka ruat. Te ruangah ti a smart tukmi caan hmannak an hman cang tikah mu. Cucun caan hmannak pakhat le pakhat kar i gap tu zei ka ti lai time gap a sau tukmi khi caan i hngah sau tuk pawl khi kha pawl zong kha biapi rua te ka ruat fawn. Pathumnak ah tuan deuh zongah kan chim cangmi thawngthanhnak ti bantuk tehte khaannak ti bantuk khi um lo ah ṭha bik ti ka ruat fawn. Palinak ah mu kan naule le upa le kan i dan biknak pakhat cu mei su. Kan naule tampi cu zei thil paoh khi professional ti an ruahmi hna nih an tuahmi kan duh dih. Tahchunhnak ah zarhpini pumhnak hi pastor ti lawng bak nih hruai dih hna sih law a poi an chia bak lai lo. Atu tahchunhnak keimah zong hi voikhat ah Korea Khrihfabu thawngṭha chim an ka sawm la mu. Anmah Korea Khrihfabu i Mirang service an neihmi thawngṭha chim an ka sawm ka va kal i. Cucun Mirang Khrihfabu zongah ka vai pum tawn lengmang i kei kai pumhnak tam ngai. Caan hmang tuk he a dih dongh tiang khi pastor lawng si ko cu. Ṭuanvo ngeitu lawng si ko cu. Sihmanhsehlaw kannih cu pulpit cungah khin zapi kai vial kan duh. Hopaoh nih pulpit cung caan hmang khi kan uar tuk rih. A thiam le kan thiam lo ngai hoi. Mi tampi cu kan kan lau cu mi hmai kan cawn kan lau kan i palh pah lengmang. Kanmah ta cun thazaang kan va la ngai la tiin tu ka chimmi ka tu kan nau le mit in ka chim cah mu. Kan nu le pa nih cun anmah zong nih an ton cio mi sa an vai zia ko lai. Kan nau le ca cu kha bantuk a professional lo tuk ka ti lai cu. A professional lo tuk mi kha an professional tuk in caan a hmang mi le thil an tuah mi si tikah atu mino rian ṭuan ṭimi tampi nan theih ko lai i an khuakhan ning le an thil tuah ning a professional bak cu. An i timlam bak rian kan pek hna cun an i timlam bak ṭha te bak an tuah. A caan chung te ah sining tein i palh luklak zong an duh bak lo. Kannih cu a lai hrawnghrang i van ti i Ka chim bantuk solo zong zarhpini zingka hrawnghrang van tlaih chom hrawnghrang mu. Choir zong van ti hrawnghrang. Khati luklak huala i dihter kha kan ziak tuk cang i kha bantuk pawl nih khan mino pawl nih khi Khrihfabu kha zei rel nak zong an hman rua dah ti ka ruat. Le pastor ti lawng hna nih ṭha te timhlamh i kan hmanmi pawl hna kha an duh ngai ko cu. Cheukhat nih cun mu sihmanhsehlaw a nu le pa tampi nih cun pulpit cung kai kha khi tu kan chim bantukin kan thil le kan ri le caan hman khawh kha kan uar ngai ve rih tikah khan thazaang laknak kan hman ngai rih tikah khan thiam lo hual kan hmanmi zong kha kan i uar ngai rih i kha pawl kha kan nau le cah cun dawntu tampi si rua ti khi a ka ruahter ngai. Hlasak zong ah khin a aw ṭha lomi cun sak ding si lo cu. Hlasak cu aw ṭha mi tein sak ding si ko. Zapi thiah ba thiah ding zong kha si fawn hlei lo. Kha ca khan kha bantuk tete professional ngai ummi vawlei an cawlcangh cang tikah khin zarhpini hi timhlamh lo ngai Khrihfabu kan cawlcangh pengmi nih khin khi nih khin pumhnak khi a vei te ruat ruat le a vei tu ka van chim cang kan Khrihfabu ah program kan neihmi te kha mu mino ca a dang tein mino pumhnak dang tein le Bible study tuahnak le small group tonnak le vei ah thlacam ṭinak ti bantuk kan neihmi pawl te kha cu le lengkainak kan neihmi te kha dang kha cu ka van chim cang i zarhpini pumhnak nih thazaang a pek khawh deuh hna lo hmanh ah kha bantuk nih thazaang a pek nakhnga tiah a dang tein program kan sermi cu tampi um i khakha hopaoh nih kan tuah cio cun ṭha i mino pastor le mino biatak te a hruaitu le a ruattu nih khan an hruai an ruah i mino pastor zong kha kan i mino pastor paoh zong hi vei kan fit thu cio hna lo le te mino pastor zong a fit mi te nih kan hruai hna i biatak te a ca zong a rel i upa ruahnak zong a la duh i cun mah zong nih biatak te inn lo ruah bak ruat i mino ṭhanchonak ca mu biatak te kan cawlcangh pi hna kha a biapi hringhran ko. Cun zarhpini lawng nih hin cun an thlarau paw khimh ti hna lo ko khi ti khi kan chim ta ka duh. A donghnak bik ah chiatruang tuan a halmi kha a leh ka philh rua ti ka ruahmi cu kan pa le tampi nih mu mino pawl nih hmunhma an lak tikah cu bantuk a kan ti sual ti a phangmi zong um ve tiah timi kha a hmaan bak lai. A hmaan bak lai a ruang cu nulepa tampi nih Khrihfabu hi kan dirhmi kan kalpimi si tikah cu chungah an nizan ti ni kan fa nau le hna a simi nizan ti ni cawngmi hna nih hmunhma an van lak thluahmah i kan rak ziak tuk ciami hmunhma kha an van kan thlau piak thluahmah i mu hmunhma thar ah van kalpi cuahmah ding kha cu kan mawh bak lo tiah ka ruat. Sihmanhsehlaw thlacamnak tein mu kanmah tu nih khi kei cu state cungah ka dir sau cang le ka ṭum a cu cang dah ko timi tu kanmah nih nei ko hna sih law midang an kai caan si ve cang ko timi tu khi ruat kho ve hna sih law anmah nih an kan hruaimi an duh zong duh zong dah ko kan hngak deuh kan ṭhutter peng ve ko le kum kua kum hra hlei nga kum kul kan ṭhut ve cang ko cu a tangmi kha cu ṭhu ve ko hna seh ṭhatnak an hmuh te ko lai ti kha phan phan tuk ding si lo dah ko timi te kha an chim ta ka duhmi si kha kai lo. Siseh, siseh, kan i lawm. Kan i lawm tuk. Atu hi nazi suimilam pahra si cang i biakinn an ruahmi hi nazi suimilam pahnih hrawng kan ruah cang i saupi kan i ruah kho i kan i lawm tuk. Hi bia ruahnak hi tampi kan ngeih ah hin pakhat le pakhat karlak zong ah hin theihthiamnak dawtnak a karh chinchin i tunai ah siava nih chim bantuk i ṭih hlah u timi zong kha mah kan chim lengmang ahcun an thinphangmi zong kha a zor deuh ko la cu chim lo in van chim lo in van tuah ahcun mah kha thinphang ngai dingmi thil kha si. Le cun tunai kan chim bangin kan nih miphun hika USA hna kan rak um ve i Khrihfabu hna tampi kanmah CBC USA chungah 120 hrawng kan ummi kan van um tikah pastor zong kan za lo cu pinah tunai kan chimmi biatak tein hruaitu ṭha zong kan herh cu lawng si rih lo i hruainak timi hruaining timi zong hi a thiammi kan herh cu lawng si rih lo atu nai ah saya van chim bangin kha atu cu kei cu hruaitu ka ser lai kei tu hi hnulei ah ka um ka um ding si timi caan tete tiang a thei khomi hruaitu ṭha tampi kan herh i kan mino le chung zong ah hin cu bantuk hruaitu ṭha tampi nan chuak lai timi zong kha zumhnak kan ngei. A caan caan ah cun mino kan si lio ah kan chimmi kha upa dirhmun kan van dir bak ah kan hmai upa bantuk khan dir kha a um tawn ve. A cu bantuk tete zong kha kan mino tampi zong nih khan atu tein ralringnak te he fimkhur tein Pathian ṭihzah bu tein timhlamh bu tein kan um ahcun hmailei hi a nuam thluahmah lai i Khrihfabu hrimhrim kan ṭhang lai kan dam lai timi kha van chim ta ka duh. Online a kan zohmi nan zapi te cungah kan i lawm. Atu ah Saya Van hi a donghnak a biafunnak te a minute pahnih hrawng Saya Van na van kan chim piak lai. Cu hnu ah kan secretary nih thawngthan ding hna um ahcun caan ka van pek ṭhan lai. Cun kan caan kan van donghter te lai. Eh, siseh. Tuan deuh kha Sia David lawng nih chim le kei zong van chim ve ta ka duh ko. Tu bantukin Central Area kan hruaitu kan pale nih kan tlintlak ruang ah si hrimhrim lo. Tuan deuh kan chim lengmang mi kan naule pawl hi caan pe ve hna usih tiah maw a lungput nan neih caah tu bantuk nan kan tuahpiak mi si. Kan i lawm taktak ti kha van chim ka duhmi si. Hi mah lei zongah atu bantuk kan pale kan ule mino cawisan a thiammi mino bia ngaih ve zong ai tim ve mi mu mino bia ngaih ve tikah an bia chim paoh va ngai la ti si lo khan mino nih zeidah an ruahnak si ve ang reng hnga timi bantuk lungput a nei khomi kan nu kan u le kan pa le tampi kan i neih hna zong hi kan nau le caah thluachuah tuk a si ve. Kha kai lawm taktak ko ti khi chim ka duh. Le kir ṭhan peng ka duh ko mi cu Khrihfabu hi khua le peng le tlang le Laitlang caah kan dir hrimhrim lo. Khrihfabu hi Pathian biatak cungah hram a thlak i cu biatak chimphuannak le cu biatak ah i hawikomh i i dawt i chungkhar unau taktak bantuk bak i pakhat le pakhat i zohkhenh i cu Khrih caah tehte kan si dingmi Khrihfabu chung ummi vialte zong nih nubu zong siah mino zong siah Sunday school zong siah mu ahohmanh kanmah le kan dirhmun tawk te kan ṭhancho cio nakhnga ding caah i ngaihpiak dih khi a ṭha ngai. Ka chim tawn lengmang Laimi nih kan fale le mino zawn kan ruah lo cemnak hna a langh cemnak cu kan biakinn saknak zawn a si ka ti lengmang. Biakinn a sami te kan um pah cang hna i kan biakinn saknak kan zoh u law vei ah kan biakinn saknak khan mino upa sorry bupi pumhnak sape siang kan sa tein kan fale nau nau zohnak khan zong kan sak piak ti hna lo. Kan fale playground ca hmanh kan ruat kho lo. Sunday school ca hmanh kan ruat kho lo. Zoh hmanh law zakhat ah kan building kha zakhat hei seh cu zakhat chungah 80 bak khi ko upa pumhnak nih a lak dih cu mu. 20 hrawng hrang cu room he te kan he kan tenh hna kan bei hna. Kan phaisa dang vialte la tlang kan kuat piak dih hna. So Mirang biakinn le miphun dang biakinn nan phak ahcun nan theih ko le zakhat chungah 30 40 hrawng hrawng nih kan sanctuary lak le mu. A dang khi room an herh za tein nei nau umnak room um ngakchia lentecelhnak room um cawnnak tling tein neih khawh nak hnga ding caah mu a chung i a herhmi vialte khi khi bantuk khi si le vei ah kan mino le kan nau le pawl hi bia an chim khawh lo ruangah khuakhang laireltu tu nih khin an zawn biatak tein kan ruah hna i tu tein nan rak thok lo ahcun kan rak thok lo ahcun a tlai chin lengmang sual lai i kan nau le an kan kal tak ahcun vei ah kan building kha kanmah lawng kan si te sual lai kanmah lawng cu kan i nuam fawn ṭung lai lo le tu tein biatak tein rak ruahpiak cia ko hna si timi te kha nan zapi te thazaang pek kan duh hna si kai lawm tuk. Kan i lawm. Tuzaan ah hin Saya David le Saya Van kanmah miphun mino ah kan i bochan taktakmi pastor pahnih an si i an pahnih ning tein CBC Chin Evangelical Baptist Church Indiana ummi Khrihfabu lianpi cun GBC Zophe Baptist Church ah hin pastor ṭuan cuahmahmi an si. CBC USA zong nih kan i bochanmi an si. Hmailei ah Pathian nih an nunnak hi a hman lai i zeidah thil lianngan le khuaruahhar a tuah te lai timi hi kan cuanh cuahmahmi hna an si timi kha hika hin van chim ta ka duh i tuzaan ah caan na kan pekmi cungah kan i lawm tuk timi kha hika hin van chim chap ka duh. Si ahcun kan secretary nih thawngthan ding hna um hnga maw? Kan treasurer zong nih khan thawng van than u law cun online kan hman caan kan van donghter lai. Siseh, chairman caan na van kan pek le kan i lawm. Si kan nih Central Area biaruahnak hi zalong tein bia kan i ruahnak si. Hi tuzan zongah mino kan ti lai cu mino pastor ṭuanmi Saya Van le Saya David zong tuzan cu na mitkuh thaw deuh la dah tiah ka ruat. Khrihfabu lian pipi ah Pathian rian ṭuanmi nan si le nan lung i ummi chim khawhnak caan platform kan ti lai cu kan van onmi si le hmailei zongah hi bantuk tein kan i sawmmi hna a kan zohtu ah kan i sawmmi hna zalong tein biachim khawh a si ko. Khrihfabu kan chim ngam lomi zong ka hin cun zalong tein chim hna usih law Khrihfabu caah siseh kan miphun caah kan chim khawhnak hmunhma ah si ko seh ti te kha kan saduhthahnak pakhat zong si le kan ruahnak a kauh deuhnak cun kan khuaruahnak a bimi zong a kauh deuh i kan rak theihmi zong kan rak theih lomi zong theih khawh deuhnak a can khawh nakhnga hi biaruahnak te hi kan saduhthah a si ti te kha van chim ka duhmi si. Tuan ah ka van chim cang ko nain ra lai dingmi May thla ni nga ah hi bantuk tein biaruahnak kan nei ṭhan lai. Cu kan biaruahnak ahcun Reverend Dr. Stephen Hre Kio kan sawm ṭhan lai i amah rianṭuannak bia kan ruah ṭhan te lai. Cu tikah cun kan leng ṭhan te u law ti te kha kan i sawm ṭhan hna ka duhmi si. Tuza kan topitu a kan zohtu hika ah ṭuanvo kan lakpiaktu Central Area i kan pale hna le kan sawmmi hna Sia Van le Sia David nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti tein ka bia ka donghter kai lawm. Sia Bawi thawngthan ding na ngei la maw? Ngai lo Pu Chairman ngai lo lo. A si ahcun kan biaruahnak hi tuzan cu hi za in si lai i a kan ngaitu, a chimtu nan zapi te cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Amen. Eh.